Kíkja á soulstory.se, skráu ykkur í Soulmates klúbbin og fylgist með. Já, sama fyrsta spurning þín og Lómas, hvernig líður þér? Mjög vel. Þetta virkilega, það var svolítið óþægileg hugsun að þurfa bara hugsun eitthvað annað. Mars ekki einu svona búin, ekki eins og alltaf fyrir það, þannig að ég líður mjög vel. Og varstu með á bak við eyrað að það væru einhver 20 ár síðan að Grindavík fór síðast ekki úrslagkeppnina, voru menn ekkert að spá í það kannski? Já, jú, sjálfstyrst að baka eira, en ég meina við þurftum bara eins og sagt þér til að gera allt business og sjáum okkur og svo vona besta í Hólasöldinu. Það bara, já, við vorum hörku góðir inn í dag, bara við vorum sókn og hérna, já, svo snakkið það bara í Hólasöldinu, þannig að þetta var bara fórum svo við vittum. Hvernig er það ekkert hættulegt þegar Lalli skora svona mikið af stigum, verður ekkert óþolandi daginn eftir? Nei, alls ekki. Nei, hann verður, það svona ég kann á hann. Skulum ég bara þakka þá niður í honum. Við þá náttúrulega bara gerum þá kröfu að hann haldi bara sama dampi á móti KR og verði með einhver hljóttist í leikið þekki. Að sjálfsögðu. Hann er svona að setja marki núna og nú er bara að pressa á kveldinni. Nókvæmlega. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel. Takk.